mamel Makho. tata ba tatenya Makho. sebetso ha o bonolo Makho. sebetso bi Bengifuna kube so. Bengifuna kube so. Batho ba imanetse. Batho ba binang sefela. Ba re mohau ona o tsamaya butle. Botho le wena mohau ona o tsamaisa butle. O tsamaya wa o matisa fela. O lo tsamaisa butle. O nke o tsamaisa hanyenyane. O ska tshwana le ba re kenyane mathamo Gautrain. O emele pele ba ke ba tshele mathamo. O tla ga o tla go tswa le lo nna tsamaya. O ba la ka tshwana le Gautrain. O tsetsa ntse tse tsidentse. O tla o tswa founela go bela. Ba sengana ka ndi pedestrian. Ngana ku sena ma go mate ni bwa. Esibale abure. Akafundisa ngalokho mkhulu. Ufundisa ukubekezela. Ungathi ufike lapha. Uzobheka icustomer yokuhlola kusasa, hayi. Umuntu ubekezela. Edrosini kuyabekezela. Edrosini kuyabekezela.
Yarigil kita talat guys. Hakuna